kule faraito no dedde. Hodún furan kuffar ókkol, bura foijja kuffar ókkole, ó Mog ókkolor sáñt dedde, hítarare eçé mocgulot mazé félai dedde. Híin bútore baré bekkó asé. Rohingya koum Kulahale bekkíne milaile 200. Kulahale koum bekkíne milaile 200. Eçé beci manúic ziba 200 hoódde, ítarar family tamily milaile 200 házar ani no óibo, lekin eçé 99 zonor family ítar foti no. Kiyá? Dei no farer. Tui azadi gorédde, azadir cókolot douredde, zará jan loi douredde, inore tui dei no faror. Tuttuir mocara goródde, unduror mocara goródde, bilar gondat gola dibolla, lekin tuáñra nize yó bilar moutir cíkar ói zorgói. Kemot fottín ekzon duizon manúic marer, furan dhahait ókkole. Ítarare tuáñra furan dhahait en hoiyó. Rohingyar furan fat, inore furan dhahait en hoiyó, hínor zoriya kessú no óibo. Ítarar uore azab asé, ítarar uore laánot asé. Ítara góttu naille hoilé ítarare tuá no faibo. Ítara góttu naille hoilé zore faibo. Ítara góttu naille hoilé no hoilé manúic mari felaibo. In Mogor átor mazé dóra hái zaibói goi. Ítara góttu naille hoilé. Étalla ítara góror bútore boi táile ítaralla faida, ítara jahannam base. Tó kissú fuain kalar ói giyói, ítara dhahaitor uore, dhahaitor uzu ói giyói. Age gom accíl, e dinor mazé zetokkón tuñí hedayot Allattú zeto maat táiba, eto Allaye diyat táibo, tuñí hedayot no maiba, asé din ó neli zaibi. Allar rahamotor bútore no táiba, asé din ó neli zaibi. Tuáñre tuñí buzíba de ki, tuñí sobse buzola, Kurane hoódde. Munafek ókkole buzé de, íte yé beggún buzé. Munafek ókkole buzé de, híte yé beggún zane. Munafek ókkole buzé de, íte beggún buzé, íte beggún zane, híte beggún gorí fare, híte beggún somojdar beci híte, hálake híte munafek de yián íte hoi no fare. Kurane hoódde. Ítar gin íte somojdar buli óre buzíbo, mogor íte munafek en hoódde. Kiyá? Ítar hamottí, ítar Allah moór mari diyé, híte ikká aibar nái ar. Íte ikká no firibo. Tuñí hedayotor tal di átot gorí loi, ítar muk sai maro goi. Híte ín beggín zane, íte hedayot ín loito no sa. Étella to tuáñrar muúntu ziín fore, híinore tuáñra somzai kul no faiba. Zedún kafer ókkol asé, íine musolmanore ki hoó? Kafer hoó. Kiyá? Hámaka. Yián hoibar hotá. Ítattú ekkán hók bone de none, íte ekkán hoibolla, saát de none kafer, íte kafer hoó. Tuñí taré hoiba saiyó, tuñí taré yián no hoiyó, rasta nái tuáñlla yián. Baki tuáñra beci mehénnot goródde hétalla buli óre, tuáñrar mehénnotor fol ín dekódde. Háilla furu uggúa Nurul Amin hoóde, íte, íbella uggúa manúic óite giyói, íbar foti aró bout manúic óiye. Toh, ín tuáñralla ham goróinna asé dé, beci kúlus niyote Allaye cóhid ókkolor doroja loiyóre tuáñrare decóre azad gorí dibo, incáallah. Mog ókkol endilla zargói de Arkanor zobinottí bídiyo ín dekíyore kissú kissú bídiyo aró tará nelaibó mor kéyale. Rohingya Time or torfóttu aró kissú kissú bídiyo nelaibó, tuáñrattú gom lafán. Human right zedún, human right ola ókkol insaniyotor right or ham gorédde asé, hítara añárar loi ham gorér endilla, hítara óra añárar maijjé din deikké de none Mog ókkole, toh añárattú ín bodola luwa foredde none. Toi hínor bodolar mazé ín gura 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 cis ókkol tuáñra dekíba. Añárar bái ende marer, kissú de asé, bout dhoilla bodhoilla bídiyo ókkol, kissú haçer, marer, dórer, bañder, éilla éilla bídiyo ókkol tuáñra laiyer der. Kintu tuáñra dekíle, ekkán dekíle tuáñrattú háñttan buzí fare de héddur ówa foribó. Zattú niki main manúic, tuñí manúic asé, tuñí di feçó. Tuñí ham goródde yián tuáñrattú biccác laibo de. Ítara ham goríle ducmon ókkolor zuban asté asté bóri zaibói goi, kulo kurai zaibói goi. itarár hamor zoriya kurai zaibói.